Ito, waray pa kami pamahaw. Waray pa kami pamahaw. Waray pa kamo kaukaon. Wara pa. Pero hantis ak umuli, may hatag ak ha iyo. Salamat, sir. Salamat, sir. Salamat. Salamat. Salamat, sir. Sana damo pa kami, sir, mabuligan. Bukod dun sa amon, no, mga Salamat. Good day! Welcome back to my channel, mga kasangkayan. At ngayon, nagbabalik. Bagong video akong gagawin ngayon. Hindi ko pa alam kung sino or sino yung pagbibigyan muli natin ng blessing. Siyempre, mapalad ang nagbibigay kaysa sa tumatanggap. Naniniwala ako doon, mapalad ang nagbibigay kaysa sa tumatanggap. Pero hindi ko naman ibig sabihin na hindi mapalad yung napagbigyan. Mapalad din yung napagbigyan, siyempre. Pero mas mapalad yung nagbibigay. Okay? Medyo madumi nga lang yung bag ko kasi naabutan ako kanina ng ulan doon banda sa Santa Margarita, dito sa Samar. Kailangan kong mag-stop muna kasi tumatalsik yung putik dahil nga yung motor ko ay wala siyang fender dito sa likod. Pero siyempre, orderan ko na lang yan pag may budget. So ngayon ay tara, maghanap tayo ng pagbibigyan ng blessing. At samahan niyo ako, mga kasangkayan. Bakal? Baligya niyo? Babaligya kan bakal? Namamalit liwat? Oo, mamalit. Mag-asawa po kamo? Oo. Asya po ito niyo trabaho? Ini namon trabaho. Kada adlaw, asya iton, Oo, kada adlaw, kay may kinakabuhi namon. Asya iyo hanapbuhay. Oo. Wara man iba nga trabaho. Oo. Asya na gud. Wara iba nga trabaho kay hinay-hinay gihapon. Mauma man ko dai, sir. May uma man ak lot dida. Tas nagkukuan kamo gihapon ini, ano? Oo, uma naman kami didto, dagko naman namon tanom. Wara pambugas namon, amo ini. Ah, pambugas ini niyo pag kumuan kam? Oo, babaligya pag bugas. Uli la kami ngada uma. Tas an iyo gintanom, mga balanghoy. Bilanghoy. Oo. Amo iton. Oo. An siya, mga pira gihap an mga kita niyo ha usa ka adlaw? Kakulop, kumita kami 1,001. Adak, ayos gihapon, ano? Puhunan na. Aw, an puhunan, oo. Kumita san tag-iya. San namamalit sini, nakuha la kami. Yaw, an siya, nahuram la kami puhunan. Oo, kay waray puhunan. Oo. Oo, taga doon ta may puhunan. Oo. Kalugaringon. Kalugaringon, waray ka na, imo na, waray ka na problema. Mga pira gihapon iyo ginhuram nga puhunan? Ako, ginhuram dida kanina, mil, niya ginhuram. 1,000. Oo. Danay kita sini, sir, alkanse. Danay alkanse usa ka adlaw. O, diri nakakapalit. Oo. Pag gutay la imo napalit, alkanse ka. Di ka alkanse. Di ka alkanse. Gutay la imo kita. Gutay lang kita, oo. Oo. Halimbawa, pinakagutay namon dinhi nga kita, 200, di ngani, 150. Ha, pinakaguti. Oo. Kanina pa kamo dinhi? Kanina pa, dinhi. Sige, turtultog sin buwas nga. Oo. Ano siya, no? Tas yana, baligya na ini. Kung man ini pag-sizing. Makakabawi-bawi gihap yana. Bawi-bawi gihapon yana. Mga Nag-500 man la, may-ada. Ah, 500, 500, ano? Oo. Nakulop amon damo kay puro bakal. Nga siya may bronze. Oo. So, sadi, damo man an nakulop an amon sutsi ning brake pad. Nalibot kamo makalbayog, diri? Nila, ano, uma-uma, nagbaoyan ngadi. Oo, oo. Manila, uma-uma. May anak po kamo? Sir, eskwela. Ah, hiya na module. Pira po iyo anak? Sir. Manang eskwela pa? Eskwela na, eskwela, an duha na la. Ano, usa na la amon nga eskwela. Ano, iba graduate na? Di pa. Pamilya na, sir. May nagpamilya naman. Ah, pamilya. May mga apo na kamo? Ada na. Ada na, ada. Wala makasurvive panggatas-gatas. Oh, may anak an, oh, niyo apo. Gatas. Para mo na trabaho, tiro. So, right and good. Hirap. Bulat-bulat sa asawa. Ya, sa asawa liwat. Tas kamo yana na, kuan gihap an gatas. Kami na liwat, kami na liwat. Kay alang bayaan ito namon nga amon apo. Ah, oo, siyempre. Apo. Diri ito namon pabay-an. Oo. Ano ngaran, tay? Matthew. Ikaw, te? Norma. Ha? Yan. Norma Labian. Norma? Labian. Diin man kamo nauli, te? Carayman, Buug City. Ah, Carayman. Oo. Napalit kamo la plastic. Plastic. Iton mga kuan, mga water can, mga basag nga mga Oo. Kana, basag nga mga, iton nga mga kuan. Oo. May-ada pa kamo pan-snack iya iton? Hay na. Tinapay? Gutom, waray pa kami pamahaw. Waray pa kami pamahaw. Waray pa kamo kaukaon. Wara pa. Kay? Palit ak dida. Pag-agi namon karan-on. Kay kanina pag-uli namon, aw, kanina pagtikadi, nagkuan kami la, nagkape. Sabot namon nga makakakuan kami. Tinapay. Jesus, kay wara man kami makadali. Ta kay mauli, wara. Pero kanina aga, namahaw gihapon. Kape la. Oo. Kape. Tas an yana nga udto, waray ka makakaon. Waray. Di man pwede umuli, kay waray pa pinalit. Kay waray la niyan palit bugas. Oo. Di bali, naasa la kamo yana han iyo kita ha pagpalit bugas. Oo. Ini. Tapos an apo pa, ha, no? Oo, mapalit pa gatas. Patay ka. Problema pa kun kay waray kami cellphone, touchscreen. Problema niya module kay diri niya kaya, computer niya po. Kay ay, babaye kay waray ka cellphone, waray. Pag-uli namon, 20. Oo. Computer. Ito man siya, naka-eskwela na la siton. Puri ka gihapon na kabutangan ini. Tsaga-tsaga la liwat. Oo, nga hinay-hinay la nga trabaho, ay la pwede gumamit hiton nga mga kalukuhan. Ah, oo. Ayaw kita hiton kay waray iton kinabuwasan. Alang. Mag-apura ka ngani yana magmayaman, apurado man la niyan kumadto langit. Ngadto ka na. Maupay na iton, bisan la makuri, basta marangal. Basta kailangan niya nga kulop, kapalit ka bugas, ayos na. Waray kulba. Oo. Ay, imo man ito pinapaglan. Oo. Di ba? Di nagpapagal. Karuyag din mabinat na niya lawas. Nagamit siguro sin diri mao. Amo ito, patay. An siya balitaw. Ini pa nga marangal. Oo. Tunok marasa kumaon han tinuturoan nimo han lawas. Dili balhas. Dili marasa, imo la linuloko han kapwa mo. Makuri ito. Oo, balitaw. Makuri ito. Na, inuuldap mo sa kapwa, nanguha ka kapwa, inin na nagkukuha ka kapwa, nanluloko ka. Oo. Ayaw ito. Oo, balitaw. Ang kailangan marangal ha amon. Ini la, kami mag-asawa. Mapakaon mo imo mga anak hin maupay nga kuan nga trabaho, ano? Oo. Mao, pakaunon an imo mga ninunukuhan. Oo. Bubuhaton ito lahat an imo kabataan. Oo, balitaw. Tama gud, balitaw. Idiretso lat niya na niya baligya. Oo, baligya dayon ini. Oo, kay panggatas ngay-an, tas gatas. Panbugas. Ikaduha liwat, ano mo na, pansibog. Oo, panbugas, ano. Panbugas. Sakali na kuan. Siring anay ako. Pagpadara gad kit ngadto kan Wawawi. Sa Kuya Willie. Ayaw na nga kita. Dahil dyan, 10,000! Ini man, baligya ta. Hindi, makuri na daw magpobre, Kuya Willie, ano? Diri na. Kahatasan tower. Sus! Diri na. Sports car, Ferrari. Pira na ito ginhatag nga. Pira ito ginhatag nga ni, yan, an bulig. Alangan, di din. 5 million. Oo. Yan, sa Marikina, 5 million. An siya balitaw. Tunga yan, han kuan, at tunga lang Korean, samba-samba di kadto. Mga nakuan an bagyo. Sakit man, tawon lang dito, makaluluoy. Mahatagon bali ti Kuya Willie. Luluoyon na to. Oo. Luluoyon. Dahil dyan, 10,000! Di man kita maabot ngadto. Kay malay naton ngay-an ba? Malay naton. An aton ipapamasahe Manila, ipapalit na bugas. Malay naton maghatag gihap hi Kuya Willie. Tagad man na kita, no? Bigyan ng 10,000 yan. 10,000! Palit ko dayon bugas. Bugas dayon. Siguro pala tayo, duha ka sako. Alang. Bahala na ka na. Puhunan, palit baboy, puhunan mo. Ah, ito. Alang. Kailangan may dako yan ng 10,000. Puhunan ko, palit na ka dito na pasi. Imo ito nalagaan. Pinakaalkansiya mo na. Diri gihapon makuan. Oo, pag kuan, ano? Oo. Palit daw mo pasi. Pagkadako, baligya mo, palit ka liwat. Tigduha na, kada usa nga, duha, upat na. Mga upay, tama. Mauna na liwat, ak. Ha? Ngayon ka mapag-uli. Didi Calbayog gihapon. Aw, dida? Oo. Pero hantis ak umuli, may hatag ak anay iyo. Oo. May hatag ak anay iyo. Guti gad la an bulig, pero para makabulig pa gihapon. Para pag-uli niyo, diri na niyo kailangan bugas. Salamat. Salamat, sir. Di ba? Salamat, sir. Salamat. Salamat. Nabulig sa amon, sir. No problem. Namon pangabuhi. Kay inam pangabuhi sa palaran, danay waray tubo, danay naman may Salamat. Oo. Danay nurom lang po na. Tubig gud na permi. Asya balitaw. May sugad balitaw hiton. Bisan ka man nagtitrinabaho ba? Danay may sugad hito nga panahon. Bisan man la hiton nga guti nga bulig. Salamat, sir. Sige, welcome po. Para Damo pa kami, sir, mabuligan. Bukod sa amon, mga, ano, kadamo sa kailangan. Oo. Asya gud balitaw, bisan la ba ha guti nga maibulig ko ha tawo. Sa amon. Salamat. Danay ngani, sir, pagka gutay la namon kita, nagpapalit ak sa mga mulinon, binglod. Asya iyo. Antusan ko iton pag pamili sa bato. Sa akon na iton. Putson, Oo. Anon ko, kaya lugawon. Survive na iton, sir. Oo, binglod, o, balitaw. Oo, binglod. Pag waray pambugas-bugas, o. 5 lang kilo. Oo. Kaya nga di sa balay yan, damo akong pilian. Sige la. Ini na magnet sa electric fan, akon iton titero kay di mo magnet sa mga pino na, mas damo pa, sir, pino, so sini na bato. Oo. Sila, makakaraos gud gihapon kita. Hantis ak umuli gud. Ay, hatag ko na la latad ha iyo. Salamat, sir. Salamat, sir. Karabo, karabo man, sir. Sige la. Sige. Salamat, sir. Salamat, sir. Para panggatas san iyo apo. Salamat. Oo na, nak. Sige, sir. Thank you. Sige. Sige po. Welcome po. Mauna na ka. Sige, guti gad la an kwarta. Ada gad la iton an kwarta. Salamat gud man. Hahulog ng Diyos gud man. Naglibot-libot ngani ak. Nagbabaka-sakali ba na may hatag ko adto nga bugas. Swerte ko naman yana, sir. Salamat. Sige po. Sige, sir. Thank you. Sige po, welcome po. Mag-ingat ka. Sige po. Ingat po. Sige po, sir. Sige po. Maraming salamat. Sige. Sige po. Tamis na lang lugod kan, sir. Tamis na lang lugod kan, sir. Sige po. Ngayong araw na 'to ay nakita ko yung muntik na silang mapaluha sa saya dahil sa simpleng ibinigay ko. Simple lang naman 'yon. Kaya ngayong araw, itong videong ito, kung sakaling nagustuhan nyo, huwag niyong kalimutang i-subscribe ang channel at marami pa tayong gagawin. Marami pa tayong matutulungan. At sa journey ng channel na 'to, isa sa goal ko ang tumulong sa nahihirap. Hindi man sa malaking bagay, kahit sa maliit na bagay ay makatulong.